Croeso i chi yma i'r gell. Ar gyfer y nawfed o'n myfyrdod yn ei dros gyfnod yr Adfent. Un prynhawn bu ystwytha, dyma Gwenan a Minna yn penderfynu mynd am dro, draw at y fennau ac at Ynys Tysilio. Mi oedd nifer o ddyddiau glawog wedi bod, ond oedd yr hael wedi ymddangos y prynhawn hwn yn gwenu'r wfain trwy'r cymylau, felly dyma fentro allan i gael ychydig bach o awyr iach. A gwrth gerdded ar lan yr afon, yn sydyn dyma Gwenan yn troi atai a deud, Dafydd, mae yna rywun draw fannau yng nghanol y dŵr. Ac yn wir, mi oedd yna rywun ar ei gefn yn cael ei gario gan y llu. Ond oedd yna rhyw ddau gwch yn ymyl, a rhai yn y ddau gwch yma efo siacedi achub ac offer achub ac yn y blaen. A dyma un yn gollwng ei hunan i fewn i'r dŵr yn nofio draw at y dyn o dderbyn hyn yn gafel yn dyn mewn rhyw fwy yn ganol yr afon. A dyma fo yn ei dynnu o draw at y cwch arall a rhaid ni godi o wedyn i ddiogelwch. Oedd o wedi cael ei achub. Oedd fel mae'n digwydd bod, oedd neb yn cael ei achub. Ymarfer oedden nhw, criw achub yn ymarfer i gwaith. Doedd na neb mewn trafferth mewn gwirionedd. Wel, dyna chi ffordd o dreulio prynhawn dyddiau yng nghanol tachwedd. Neidio i mewn i ganol llu o'r llyd. Un yn gwirfoddoli i fod yn cael ei achub, a'r llall yn neidio i mewn ar ei ôl i'w dynnu i ddiogelwch. Ond mae'n braf meddwl fod na rai'n barod i wneud hyn. Ac wrth gwrs, mae'r ymarfer yn bwysig, fel pan fydd yna rhywun mewn gwir angen, mi fydd rhain yn gwybod yn iawn be sydd angen i wneud. Mae'n bwysig er mwyn y rhai sy'n cael ei achub, ond hefyd mae'n bwysig er mwyn y rhai sy'n gwneud yr achub. Mae ymarfer yn werthfawr mewn sawl maes. Dyna pan fydd peilotiad awyrennau yn cael mynd i mewn i'r simulator i ymarfer glanio awyren mewn amgylchiadau anodd. Dyna pan fod y chwaer, pan oedd hi yn hyfforddi fod yn feddyg, yn ymarfer rhoi pigiad trwy roi pigiadau i oren. A wedyn pan fyddai'n gorfod rhoi pigiad i berson go iawn, mi fyddai'n gwybod beth oedd hi yn ei wneud. Da ni'n gwybod ynddi fod yn wahaniaeth rhwng ymarfer a gwneud y peth go iawn. Na unrhyw un sydd wedi cymryd rhan mewn steddfod yn gwybod bod yna wahaniaeth rhwng canu mewn stafell bach yn ymarfer a sefyll ar ben llwyfan a chynulleidfa fawr o'ch blaen chi. A mi fuodd na rai ymarferion ar gyfer pandemig mewn rhannu o'r wlad rai blynyddoedd yn ôl. Ond pan ddoth y pandemig go iawn, wel, da ni'n sylweddoli bod ni'n dipyn mwy anodd yn dipyn gwahanol. Wrth gwrs, mae yna rai pethau yna fedrwch chi mwy hymarfer. A dyna un o'r pethau sy'n gwneud yn adolyg. A'r hyn nath yr arglwydd Iesu ar mwyn yn hachub ni yn rhyfeddol yn wir. Da ni'n darllen yn y Beibl fod Iesu yn wir y Dduw. Ond er yn mwyn ni fe ddoth yn ddyn. Sut mae Dduw yn gallu ymarfer bod yn wan er enghraifft? Mae yn holl alluog. Ond er yn mwyn ni, mi brofodd wendid. Ac wrth gwrs fedrwch chi ddim ymarfer marw. Ond er yn mwyn ni fe wynebodd Iesu dywyllwch ofnadwy calfaria gan golli golwg ar wyneb ei dad am iddo wisgo nid yn unig yn gwendid ond hefyd yn drygioni mawr. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn ei roi o fel hyn. Gan fod y plant yn cyd gyfranogi o'r un cig a gwaed a mae yntau yr un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw, er mwyn iddo trwy farwolaeth, ddi ddymur hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. A rhyddhau y rheini ollwyth trwy ofn marwolaeth wedi dal mewn caethiwed ar hyd i hoes. Doedd dim posib ymarfer hyn i gyd. O rai dod a'i weithredu fo. A diolch i Dduw fe nath Iesu weithredu. Fel mae'r hen garol yn ei ddeud, diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd, o'i wir fodd er mwyn coroni seion, o'i wir fodd. I blygu ben di halog o dan y goron ddreiniog. I ddioddef dirmyg lludiog, o'i wir fodd, o'i wir fodd. Er codi pen yr eog, o'i wir fodd.
Adewch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni yn ymwybodol fod na rai profiadau mewn bywyd da ni'n gael, da ni ddim yn barod ar eu cyfer nhw. Ac un o'r pethau mawr o ddewn tad, da ni gyd yn gorfod i wynebu. A falle ddim yn siŵr sut i wynebu fo ydy yn bod ni ryw ddydd yn gorfod marw. Ond diolch, o diolch fod yr arglwydd Iesu, y gair tragwyddol wedi dod yn gnawd, wedi wynebu yn holl demtasiynau ni, heb roi mewn, ac yna wedi wynebu'n marwolaeth drosto ni. Er mwyn i ni gael marwolaeth nid yn ddychryn, ond yn ddrws at ati dy hunan. Diolch am osyngeiddrwydd, yr un uchaf yn, wel, yr un uchaf erioed, ddaru blygu mor isel er yn mwyn ni. Helpa ni heddiw i fod yn ddiolchgar ac i ryfeddu eto at i ras. Amen. Wel, mwynhewch y diwrnod heddiw a myfyriwch ar gariad rhyfeddol Crist tuag atoch chi. Amen.